Үтүө кэһинэ күндү көрөөччүлэрбит. Дойдуну аһынан-үөлүнэн хааччыйарга сүөһүттэн бородууксаны ылыы суолтатын чорботор инниттэн ааспыт үйэ саҥатыгар 1910 сыллаахха 5 13 күнүгэр племенной үлэ туһунан декрети таһаарбыттара. Ол кэмтэн бу салааҕа болҕомто араас таһымҥа көрүллэн, ууруллан кэллэ. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр ирдэбилгэ эппиэттиир племенной сулууспа 1905 сылтан тэриллэн күн бүгүнүгэр дылы үлэлии олорор. Тэрилтэ бэтэрээннэрин сыралаах үлэлэрин түмүгэр Саха сирин климатын, тыйыс айылҕатын уонна ынах сүөһү борудатын учуоттаан, сүөһүнү иитии, тарҕатыы үлэтэ барбыта буолар. Билигин республика үрдүнэн ынах сүөһүгэ сэттэ, ол иһигэр саха сүөһүтэ симменталь, холмогор, кыһыл истиэ борудата, хара эриэн, кыһыл эриэн уонна калмык, табаҕа үс, ол иһигэр эбээн, эбэҥки чукча, сылгыга үс, Төрүт саха, Мэгэдьэк, Өлүөнэ борудалара, итиэннэ сибинньэҕэ үс борудалар иитиллэллэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын 2017 сыл 91 күнүнээҕи дьаһалынан племенной үлэни тэрийии уонна сүрүннээһин Саха агроплем художественнай бюджет тэрилтэтигэр сүктэриллибитэ. Бу тэрилтэ Арассыыйа племенной регистригэр киллэриллибит хороҕор мустаахха аҕыс, сыспай сиэллээххэ хүрбэ түөрт, табаҕа биэс племенной хаһаайыстыбаны кытары үлэлииллэр. Аныгы олох сайдыытын чэрчитинэн племенной үлэни тэрийии ирдэбилэ улаатан, селекциялыыр ньымалар сүөһү биологиятын ис туругун учуоттаан ыытыллаллар. Сүөһү сылгы төбөтүн ахсаанын элбэтэр, боруданы тупсарар, эт-ас эргиирин бородууксуйаны батарыы үлэтин үрдэтэр инниттэн өрөспүүбүлүкэҕэ племенной үлэни күүһүрдүү соруга турар. Тэрилтэ сылайа судаарыстыба хордаҕын толорон 3 тыһыынча төбө сүөһүгэ бонитировка ыытар, 4 аҥаар тыһыынча үүт аналиһын, 3 тыһыынча ДНК аналиһын пробатын оҥорор. Сылга 100 техник аниматор үөрэтии үлэтэ ыытыллар. Сылга племенной оҕустартан 96 тыһыынча доза сиэмэни ылаллар, азот оҥороллор. Племенной үлэни күүһүрдүү соруга ытытык турар диэн темаҕа күндү көрөр бүгүҥҥү биэрибитин биһиги туһаайабыт. Племенной селекциялиир үлэ тиһигин сөргүтүү төһө ыытылларый, учуонайдар кытары үлэ төһө тимнээхтик барарый, итиннэ уонна да атын ыйталарга сыһыаннаах этиилэрэ элбэх анаан истиэхпит, кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэрии племенной үлэни күүһүрдүү соруга ытытык турар тиэмэннэн бүгүн эпиргэ таххан үлэтин саҕалаан эрэр. Билэн турартан биэрибитигэр киириэх иннигэр саргылаах саҥа сылынан күндү көрөөччүлэрбитин эһигин бу куоргытын эҕэрдэлиибит. Саҥа сылга биһиги үлэбит, дьэ, бастакы эпири болорунан сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү темаҕа биһи ыалдьыттарбытын ыҥырдыбыт, кинилэри аат-ааттаан билиһиннэртиибит. Ньургун Николаевич Мордовской, селекция плем үлэ отделын салайааччыта, Спартак Михайлович Миронов, сылгы борудатын селекциялиир отделын сүрүннүүр зоотехнига, тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата, Андрей Андреевич Винокуров, искусственнай буоһатыыга уонна төрүөҕү ылыыга салаатын салайааччыта, биология билимин кандидата. Дэ, бу курдук кэпсиэхпит. Биллэн турартан сылбы саҕаланна, маныхаттан сыл түмүктэрин таһаарар, үлэ түмүгүн оҥостор үгэс бар, манна эһигител таат эмиэ баар буолу. Аспыт сылы хайдах түмүктээтигит, туох этиһилэр баалларый, ол туһунан баһаста. Саҥа сылынан убаастабыллаах көрөөччүлэр. Биһи племенной үлэбит ааспыт сыл түмүгүнэн туох баар госзаданияларбытын барытын толордубут. Бэйэбит иһинэн эмиэ кыра модернизация бардыбыт. Туох баар отделларбыт барыта ситиһиилээхтик үлэлээтилэр. Онто саамай улахан ситиһиибит диэн биһи «Золотая осень» быыстапкаҕа Москваҕа тиэмит кытыыбыт буолар. Ол курдук оттон биһи мантан ынах саха ынаҕын, саха сылгытын, абалары илдьэ барбыт, урукку манна эмиэ кыттан турардаахпыт. Ол онно тиэмит оттон биһи бэйэбит ол эмиэ турдубут именно бу тэрилтэ быһыытынан станция оҕустардаах плем организация быһыытынан турдубут. Онно тураммыт оттон аан улахан ситиһибит ол үрүҥ көмүс медаль ыллыбыт диэн. Оннуттан туох баар бары ол кыттыбыт хаһаайыстыбаларбыт бары золотой медалинэн наҕараадаланнылар. Уонна то ситиһиилэрбит диэн кэпсиир буолаххыттан дьиҥэр кэпсээтэххэ элбэх буолуо. Иһигэр чымпыгар иһигэр киирдэххэ оттон оннуттан өссө даҕаны биһи былааннарбыт элбэх. Биһи халаяччыбыт Жирков Алексей Дмитриевич эмиэ былааннара да элбэх, көрүүлэрэ ураты. Онон то биһи бу эмиэ күүскэ оҕустук эмиэ халканан эмиэ үлэлии туруохтаахпыт. Ити модернизацияла диэтин де. Бу тула хаҥырдыы диэбит курдук болар буллаат. То биһи быйыл быйыл диэххэ дуу иллэрээ сыл буолла дуу уже. Былырыын буолан буолла. Былырыын иллэрээ сыл бу станциябыт саҥа баан семени диэн арыллыбыта. Онтукабытын киллэрбиппит. АКДС диэн азотно-кислородный станциябыт эмиэ саҥа капитальнай ремонт оҥоһуллубута. Ол инниттэн бэйэбит эмиэ хонтуорабыт эмиэ базабыт оҥоһуллубута. Быйыл гаражпыт ремоннанна. Эһиилги это быйылгы былааннаргаттан эмиэ биһиттэн станциябытын эмиэ капитальный ремоннатыахпыт наада. Аҥа оҕустарынан эмиэ отбор оҥороммут маннык эргитэ турабыт. Инньэ булаттан быйыл оттон станциябыт оҕус ылыыбыт дозабыт элбээтэ, былааммытын толордубут. Оннуттан эмиэ курдук барыларыгар тарҕата олоробут, сиэмэбитин тиэрдэбит, азоппутун тиэрдэбит уонна ол реактивтарынан эмиэ хааччыйа олоробут. Дьэ онуттан бүгүҥҥү биэрбит тиэмэтигэр тохтоотоххо дии плем үлэҕэ тохтоотоххо инньэ оттон хайдах быһыылаах үлэ барда? Туох уларыйыылар баалларый? Оттон уларыйыы диэн эттэххэ улахан уларыйыы диэн биһи постоянно эти Москваҕа да буоллун, атын да регионнарга мунньахтарга сылдьабыт, стажировка барабыт. Это былырыын ол Селекс программа диэн баар биһиэхэ. Онно бары туох баар плем хаһаайыстыба специалистэрэ, зоотехниктара бары үөрэннилэр. Улахан ситиһиибит диэн. Искусственный быһатыы эмиэ техник диэн үөрэтии эмиэ барыта толору үөрэттилэр, үөрэттибит. Бэйэбит учебный класстаахпыт, онно кэлэн үөрэтэллэр, ону таһааран хаһаайыстыба атаххан эмиэ үөрэтэллэр сиэмэлииргэ. Онтон ураты диэн этэр буллахха уруккута 2022 сыллаахха 336 приказ киирбитэ. Ол приказпыт оттон уже иккис үһүс сылын үлэлиир. Оннуттан требование кырдык уларыйбыта, ирдэбил уларыйан. Оттон бу биһиги онно сөп түбэһэннэрэн докумуоннарын хомуйан, хас биирдии хаһаайыстыба учуотун, племенной учуотун ыытаммыт, кини продуктивноһын көрөммүт, монитировочнай данныйдарынан отчуоттааммыт, кинилэргэ плем план диэн хоруйабыт. Ол пламмыт буларта эмиэ ирдэбил бөҕөлөрдөөх. Ону олору толоробут уонна оттон быйыл эһиилгиттэн диэхэ да, 26 сылтан ФИГИАС диэн это федеральный государственный информационная система диэн киириэхтээх. Ол аата бу хас биирдии сүөһү сылгы барыта бу систиэмэҕэ киирэн, компьютерга киирэн, базаҕа киирэн киириэхтээх уонна онтон уже көрүллэн онно учуоттанар курдук булуохтаах. Ити биир требование итинник. Онтон улахан уларыы улахан хуох диэххэ наада. Племенной хаһаайыстыбаларга тохтуур буллахха төһө ахсааннаах, төһө элбэх? Племенной хаһаайыстыбыта биһи сылга 405 плем хаһаайыстыбалаахпыт. Сүөһүгэ аҕыс плем хаһаайыстыба, уонна табаҕа 5 плем хаһаайыстыбалар бааллар. Ол иһигэр генофоднай диэн арахсаллар, уоннаттан боруоданан арахсаллар. Уонна сервиснэй организациялар диэн бааллар. Олор сэттэ сервисный организация диэн баар. Холобура, биһиэхэ Центр информационного обеспечения диэн ити хаамай улахан барыларын түмэр кинилэри салайар организация буолар. Онно эмиэ Россияттан свидетельство ылабыт. Ону таһынан станция искусственного семенения диэн эмиэ туспа свидетельстволаах, лаборатория ДНК киэн туспа, үүт киэнэ туспа, уоннаттан сылгылар сылгыга мэгэдьэх сылгыга, хаҕас саха сылгытыгар уонна туохха Приленскэй боруодаларга туспа эмиэ селекционный центрдар бааллар. Онто биһи быйыл эмиэ селекционный центр эмиэ былаанныыбыт саха сүөһүтүгэр, эмиэ саха сүөһүтүн элбэтэргэ кинини боруодатын үрдэтэргэ эмиэ үлэ бара турар. Онно онно эмиэ кэккэ былааннардаахпыт. Хөп, Спартак Михайлович, эйин истиэххэ, эн ото бу сүрүннүүр отделын туһунан кэпсээ уонна сыл түмүгүн курдук холобур ааспыт сыл хайдах быһыылаахтык ааста? Ото ити Ньургун Николаевич эппитин курдук туохха Золотая осень диэн быыстапкаҕа баран кыттыбыттара, идьибиттэрэ биһи хаһаайыстыбаларбыт. Уонна ити кыһыл көмүс мэдээллэхтэрэ ыллахтара дии. Ити биир. Уонна отто племенной хаһаайыстыба биир хаамай сүрүн туга диэн кини быыстапкаларга кыттыахтаах. Холобура, сылгытын аҕалан көрдөрүөхтээх. Ол онно холобура чемпион породы иһин диэн итинник призер породы иһин буолар. Ону атын холобура хаһаайыстыбалар итиннэ көрөннөр бу маннык ылгыны биһи эмиэ иитиэхтээбиппит диэн холобур оҥостуохтаахтар. Ол табаарынай эмиэ атын киһи эмиэ чааһынай киһи кэлэн көрөр булаай. Холобура итинник ыаллаах уруктаах дьиҥинэн. Ону сорох дьон соччо өйдөөбөттөр, ону ити быһааран этим. Холобур, үс сылга биирдэ, биэс сылга биирдэ буолуохтааҕын тукан. Ол аайы мээнэ оҥорбоккун холобур. Тугун уларыйан испэппэ биир кэм селекцияҥ биир өттүгэр барар бынаар холобура биһиэ туох диэн буоларый туох эт өттүгэр хайыыр буолбут ылгыбыт. Уонна отто кэлэр хоруктар диэн биһиэхэ холобура ити этэн аһарда эмиэ Ньургун Николаевич селекционный центрдардаахпыт холобура хахабыт киэнин бу былырыын уһаппыппыт биэс сылын ити перерегистрация диэн буолар аны буллаҕына Пирленскэйбит уонна Мэҥэдьэккэ быйыл уһуохтаах. Онон докумуоннарга эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр уонна холобур ирдэбил үрдээн иһэр буоллаҕа дии. Онон быйыл ити өттүгэр үлэбит эмиэ күүстээх оҕус буолар буолла. Арыйда туох ыарахаттардаах да буолуон сөп. Тоһин биир оҥоробуппа үлэбитин оҥорон иһэбит. Ити уонна хаҥаттан хаҥа туохтартан этэр буоллахха ирдэбиллэргэ ити эмиэ баар ирдэбил кииртэлээн эрэр хаҥалар холобура ити сылгы өттүгэр көрөр буоллахха биһиги хаһаайыстыбаны быйыл бу биири хаҥа дьыл иннигэр уһаттыбыт. Оо баачаан диэн дьааҥы дьааҥы туга билим репродуктор. Хоту. Хоту. Онно ити эмиэ эбии холобур ирдэбил киирдэ. Онно ити холобура оҥордубут. Онон бу кэлэр сылга биһиэхэ алта хаһаайыстыба уһуктаах, онно ол икки ити селекционнай кииннэр кэннэр уһуктаахтар. Ити сүрүн үлэбит итилэр буолуохтара. Бу билигин кэлэр туох сылбыт буолар бу адача. Плем ити эттибитти холобур илер атыклара төһө барар быһылаай бу кэтээн көрдөххө. Плем продажа диэн аатырар. Плем продажаға биһине холура маточный төбөттөн 10 бырыһын диэн булахтаах. Ол аты биһи холура тон ынах сүүһүттүн ылар булахха, холура икки тыһынчыттан чорбойор булаҕына 200 төбө баладняк атыланыахтаах диэн. Ылгыга 15 бырыһын. Аны холура плем продажаға хомойуох иһин былырыын туох көрүллүбэтэх субсидия. Иннинэ былаана ынах сүөһү уустуктардаах. Гомаһын бир атылыыллар, атыланар, хылгы өттө буолла туолар иһин атыы барар баттайы. Атыы барар. Атыы барар, хүддээн интэриэстээхтэр дьоннор. Онно холура ол алтон бырыһана төлөнөр этэ дии. Алтон бырыһана. Алтон бырыһана холура субсидияланар уонна то ылааччыга түһэр булабыт да. Итиннэ эмиэ үчүгэй бай туох көмө диэхэ наада. Механизм буолла. Билигин биһиги тохтолго өрөхпөт күндү көрөөччүлэр угуйу кэнниттэргэлиэхпит, онон араатыман кээмэ биһини кытта биги олун. Племенной үлэни күүһүрдүү соруга ыһытыытык турар диэн күндү көрөөччүлэр бүгүн саха телевидениетигэр олох үһүгэр бииригэ биһиги кэпсэтэ олоробут, онон сэргээн көрүҥ, үгүһү билиҥ диэн эһигини биһиги ыҥырабыт. Бастакы түһүмэххэ биһиги биллэн турартан ааспыт сыл түмүктэрин ыытыллар үлэлэр тустарынан бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт бэрт кылгастык кэпсээтилэр. Алгы даҕаны биһиги кэпсээн иһиэхпит, ыытылларбыт үгүстэр. Маныаха отон Дриша ыйаҕа тохтуохха искусственнай буоһатыыга уонна төрүөҕү ылыыга ааспыт сыл түмүктэрин эмиэ бэрт кылгастык үллэстэриҥ буоллар. Бу иннинэ искусственнай буоһатыыга ветеринария ветеринария управлениета дьарыктанар этэ искусственнай буоһатыынан. Кинилэр былааннара 38 500 төбө сыллааҕы былааннара этэ былырыын. Онтон билигин көрдөрүүлэрэ хэттуон бырыһыан курдук буһаата ол ахсаантан. Ити ыһылларынан ырытан көрөр буоллахха, иллэрэ аһыллаахтан биир бырыһыанынан ордук көрдөрүү буолар. Уонна бу ыһыллар тухары улахан тэрилтэ элбэх киһитэ үлэлээн Биһиги бу бэйэбит ааппытыттан, биһиги тэрилтэбит аатыттан биһи Саха агроплем управление салайааччыларыгар, хас биирдии ветеринарга улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ити үлэ тохтоон хаалан хаалбатаҕар. Ол курдук республикаҕа билин ааспыт сыл түмүгүнэн 280 осеменатор үлэлээтэ. Онтон кимнээҕэ эрэ Штатнай осеменатордар бааллар, тэрилтэлэргэ, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга. Үксүлэрэ ветеринардар этэ. Управление үлэһиттэрэ уонна договорынан үлэһии осеменатордар. Онно оннук курдук үлэ баран ааста. Хөп, сүөһү сылгы таба халаатыгар племенной хандьыдаат хаһаайыстыбалар диэн иниктэр бааллар да? Аттан биһи бэйэбит именно урут кандидаттар диэн официально Минсельхозка хайыыллар этэ. Ону биһи билин холоро хаһаайыстыбалар кытта үлэлэһэммит уже хас да эмэ сылы быһа кинилэри учуоттарын көрөн, селекция ыытан, холобура сүөһү ынах сүөһү өттүгэр сэттэ сэттэ хаһаайыстыба бар, сылгы өттүгэр үс хаһаайыстыба уонна таба өттүгэр икки хаһаайыстыба бар. Олору холоро биһи бу холоро былаанынан көрөммүт, показателлэрин көрөммүт, холоро быйылгыга туруохпутун сөп, эһиилги туруохпутун сөп. Ону кини холоро сүрүн ирдэбиллэрэ 5 сыллааҕы годовой отчеттара баар буолуохтаах. Онно дьэ биирдии хайысханан дьэ холоро үүт өттүгэр була үүтэ үрдүк буолуохтаах, туох баар показателлара, ориентировочнай данныйдара барыта эппиэттэһэр буолуохтаах, төбөтө кыччыы уһуохтаах, типа Ахсаан тутааччы. Ахсаан поголовье элбии туруохтаах. Ону таһынан хас биирдии плем хаһаайыстыба буоларыгар кини икки зоотехниктаах буолуохтаах. Селекционер уонна главный главный зоотехник диэн. Ити сүрүн ирдэбиллэр. Тааттан иһигэр киирдэххэ элбэх уонна туох база данных селекс диэн баар буолуохтаах ынах сүөһүгэ. Ол иһин ону ыытарга холоро туох баар биир сүөһү сылгы да буоллун төрдүс поколение барыта родословно уһурулла сылдьар буолуохтаах. Бу кини удьуора ханнык линията буолара, хайдах кини наследствен төһөнү биэрбитэ. Ити барыта учуоттанан кини бу плем хаһаайыстыбаҕа эппиэттиир диэн биһи түмүк оҥороммут онно холоро ыытыппытын сөп. Вот эти хаһаайыстыбалар хаачыстыбаны үрдэтэргэ ханнык методиканан сирдэтэн үлэлииллэри сүрүннээн? То хас биирдии хаһаайыстыба холобура сылгы буоллаҕына эт ылыан баҕарар, сүөһү өттүгэр уонна табан эмит эт өттө буолар. Сүөһү өттүгэр буолар үүт, эт буолар. Ону холобура биһи биһиэхэ биһи климаппытыгар сөп түбэһэр боруоданы иитэбит. Холобура былыр-былыргыттан ити 39 сыллаахтан быһа хаҕаламмыта. Ол курдук холмогор боруодата, симментал боруодата уонна бэйэбит саха сүөһүбүт баар буолаа дии. Итилэри оттон биһи уже бэйэбит сүөһүлэрбитин курдук көрөбүт. Холобура симментал кини эти да биэрэр, үүтү да биэрэр. Холобура мясомолочный диэн аатырар. Холмогорун була молочный боруода аатырар. Итилэргэ биһи сөптөөх сиэмэни буоһатан дьэтиби бу туохтарбыт искусственный осеменатордарбыт итиннэ үчүгдүк үлүөхтэрин наада. Хас биирдии ынаҕы көрөн, үрдээх ыарахан үлэ дьиҥэр кинини хасыар дидде туран көрөн, кини бир охотатыгар ровно кини сиэмэлиэн наада буоллабыт да. Ылыныы дуу, ылынымыы дуу, онно ханнык сиэмэни биэрэрбит. Биһи холоро симменталга биһи уруккуттан кэлбит отечественный боруодалары былыр-былыргыттан именно гаштина хох симменталлары хайыһатыбыт. Урукку холоро биһиэхэ гаштинизация барбыт буолаатынын биһи холоро үчүгдүк аһатар хаһаайыстыбаларга кыратык үрдүк көрдүллээхтири биэрэбит. Онта кыра хоҕус туох диэххэ сөбүй арыыччаттан аһылыга тиийбэ хайаабат иһин тохторго биһи бэйэбит бу станциябыт оҕустарын биэрбэбит кини тоҕо диэн биһи станциябыт оҕустара маннааҕы оҕустар уже климакка үөрэммит ыарыыга тулуйумту аһылык төттүгэр кинилэр холобура хаппырыстара суох буола былаайы ол иһин былаана биһи интэн көрөммүт холобура бу хаһаайыстыба плем хаһаайыстыбаларга биһи ол туохтан соруттан аҕалан биэрэбит уоннаттан Син биир туох оҥороммут, оценка оҥоробутугар син биир маннааҕы оҕустарбытын сиэмэтин ыытабыт. Уонна хайдах таккыбытын көрөммүт уже оценкалыы ыыппылабыт да. Холобура сүрүн ирдэбиллэрэ диэн итиннэ ханнык линияны оҕус ханнык линията буолара, бородата ити сүрдээх тутулуктаах. Аһылыга главное. Аһылыга көрүүтэ-истиитэ. Аһылыга суох биһи холобура ханнык да бороданы манна аҕаллахпытына кыайбаппыт, үүтү ылбаппыт, эти ылбаппыт. Ону өйдүөхтэрин наада дьоннор холобура завозной атын республикаттан, областан мээнэ аҕалбат курдук гына. Кини холобура ыарыылардаах буолааччы. Үрдээн кэлэн акклиматизация барарыгар уустуктардаах буолааччы. Онон була бу биһиэхэ баар Саха сиригэр баар племенной хаһаайыстыбалар бары уже маннааҕы бородалар уже туохтарын барбыт апробацияларын барбыт бородалар буллайы. Спартак Алшин туох этэрдэххин? Оттон мин арый иннэ кыратык эбиэхпин баарым. Холобура биһи эмиэ билиэм ити кандидаттары холобура хайыырбытыгар 5 сыл хайыыппа үлэ ыытабыт ээ. Ол онно холобура өссө биир эбии ирдэбил баар биһиэ ылгыга. Кинилэр холобура өссө племенной буола иликтэр буолуо. Инньэ гынан бэйэлэрэ атылаабаттар, ол гынан ман кинилэр атылыахтаахтар. Именно племеннойдартан. Плем покупка диэн нууччалыы эттэххэ ол ол туга эмиэ эбэһээтинэ сыл аайы ыла туруохтарын наада холобура. Оннук гынаннар холобура хаачыстыбата халларба кинилэр. Онтон биһи 5 сыл буолан баран бу көрдөрүүлэрэ барыта эппиэттиир буоллаҕына. Манна Минсельхоз заключение оҥорор, уонна биһи пакет документа барытын көмөлөһөн биэрэбит холобура. Эти главный зоотехник селекционер докумена наада холобура, уонна зоотехник селекционер, уонна туох баар дии ким этэй билбит по техник по племенному делу диэн бар үһүс туохтар үс туохтаах буолар холобур ити то специалисте ити. Хөп, отон селекция үлэтэ улуустарга хайда быһыылаахтык ыытыллар? Аты биһи холобура улус аайы улус аайы да буолбатар бэйэбит үлэһиттэрдээхпит, зоотехниктардаахпыт. Олору племенной хаһаайыстыба баар сирдэригэр үксүлэригэр плем хаһаайыстыбаларга сыһыарыллыбыт зоотехниктардаахпыт, улууска үлэлииллэр. Олор ити сылгы да буоллун, сүөһү да буоллун, итиннэ барытыгар туох баар бонитировкалары сылдьан, контрольнай дуйдарын ыытан, барытын кээмэйдээн, туруктарын көрөн-истэн, анализтарын ылан, дьэ, бу хаһаайыстыба оҕолоро отчуоттарыгар эмиэ көмөлөһөн диэт да итинник холоро барар холоро бу азот семя барарыгар кинилэр нөҥүө барар барыта кини кинилэр дьэннэр онтон сорох биһиэхэ оттон биһиэхэ аҕыс хаһай улууска зоотехниктардаах этибит онтон кэнники бу өссө элбиирэ буоллар диэн штабпыт штабпыт тиийбэт конечно ол иһин ити атын улуустарга кырдьык суох. Ол иһин суох улуустарбытыгар арыычча кырдьык бытаарыы тахсар. Ол иһин оттон бэйэбит тахсабыт үксүн. Онно тиэммит холобура биһи осеменениеттин көрөбүт, журналларын көрөбүт, сүөһүлэрин туруктарын көрөбүт. Уонна оттон бу сүөһү эппиэттэһэр да эппиэттэспэт дуу, экстерьердары, монтировкатын, туох баарын аһылыгын баттайы инне консультация биэрэн кинилэргэ рекомендация биэрэммит үлэлээбит үксүн. Вот эти миэстэтигэр Андрей Андреевич буоһатыыны этэр буоллахха давай. Буоһатыы тэрээһинэ холобур бу урукку уһуллары хойуу саҕанаан кытталын холоотоххо үс сүүсчэкэ осеменатор үлэлиир Үстэн таха. Үстэн тахса осеменатор. Онно, конечно, ирдэбил онно өйөбүл ол хаҕына үрдүк этэ. Аты билигин эмиэ холобур республикабыт бу тугу буоһатыы үлэтэ барыахтааҕын бу үлэ биир тугунан ааһыахтааҕын, биир эппиэтинэстээх тэрилтэнэн ааһыахтааҕын өйдөөн, өйөөн быйылгыттан 25 сыллаахтан буоһатыы биһи тэрилтэбитигэр бэрилиннэ. Онно бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Улахан онтон уларыйыылар буолуохтаахтар. Ити тэрээһин төрдүн төрдүс федеральный законунан аһара буолуо диэн хайыбыт. Онтон онно үлэлии сылдьабыт, бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол аата конкурс биллэриллиэхтээх. Онно бу осеменатордарбыт хайдах курдук кытталлара, хайдах курдук кинилэр индивидуальный предприниматель буолаллара дуу эбэтэр муниципальнай контрагынан аһара дуу ити вопростарын билин хайыдьабыт күүскэ үлэлиидьабыт. Быйылгы былаан 103 тыһыынча ынах төбөтө сиэмэлэниэхтээх. Холобур, основном тэрээһиннээх уонна крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыбаларга. Диэн хайыыта. Биһини үчүгэй диэн осеменатордар холобура биһи семьябытын босхо үөрэбит. Холобура бу баҕарбыт киһи бу осеменаторга тиийэн миин дьэ лаҕам көҕүйдэ быһыылаах кэлэн баһаалыста сиэмэлээ диэн. Ол ону тэрийиэхпитин наада. Ону ол осеменаторын булан дьэ уже көрөн туран уже тиийэн биэмэли охсон наада буолла кини. Онтон уже аһаттаҕына уже кэлис кэнники сикла булаалар. Ол иһин буолла хас биирдии били чааһынай киһиэхэ ити уустуктардаах. Ол гынан дьон үрдээн өйдөнөн эрэр, дьиҥэр билэр да буолла. Саха киһитэ мындыр холоро плем племенной оҕуһунан сиэмэнэн сиэмэлээтэххинэ бордуксуон үрдүүр була. Төлөккөй буола, үүтэ үрдүк буолар. Ол иһин була итиннэ дьиҥэр үүт эт үттүөрүлэһэр дьоннор постоянно билсэллэр. Маннык сиэмэ наада, даже дьоннук диэн билэллэр. Билигин биһи тохтолго барабыт күндү көрөөччүлэр, онтон киллиэхпит бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэр, олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр көрө, истэ олороҕут. Бүгүн биһиги оттон бу плем үлэ туһунан үгүһү кэпсэтэ санаа тастаһар ытыһа олоробут, онон сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон ити киинтэн ыраах ытар хоту улуустара диэтэххэ дии. Инньэ холобура ыытыллар үлэ биллэн турар тэтээччилэрин тэбээстээн арыы устуктардаҕа буолуо. Дьиги устуктардаах. Ол эрэн оттон биһи станциябытыгар именно олоро труднодоступные наслега диэн бааллар. Олорго буллаана биһи оҕус оҕус атыылыыбыт. Ол курдук олоро Биркаянскайдар ылаллар, ылбыттара, хаста билин да баҕараллар. Ол эрэн атын улуустар эмиэ холобура заявка ылыллар. Ону биһи холобура таллараммыт оҕустары анаан именно бородаларын көрөммүт дии. Симментал бородун ыытабыт, Хаҥалас бу Нам иин өттүгэр Холмогор ыытабыт, хоту өттүгэр симменталлары ыытабыт. А так биһи баҕарар дьоннор дьиҥэр тугунан да ылаллар. Массыына кэлэн сиэмэ азот ылаллар. Оттон быйылгы холобура туох баар буолла биһи авиадоставка даҕаны араата үлэтэ барара буолуо урукку курдук. Урут оннук баар этэ. Үөнэ. Оттон главное онно осеменатор баар буолуон наада. Уонна холобура онно баар буолла даҕаны биһи туох баарын барытын ыытыыппа. Ол иһин итиннэ холобура билин улуустарынан былырыын холобура сыл аайы улуустарынан кэриһэ дьон үөрэтэбит. Семинатордары хайдах буолуохтааҕын, туох баар хоҕуруттан эмиэ хакаастаан аҕаламмыт үөрэттэрэбит, ветеринэрдэри быйыл оннук гынан туох киирдэ, боруобалаан көрдүбүт. Онтон фегин көрүөхпүт буолла. Туох баара бу холобура үөрэммит дьоҥҥо сумка чемодан сумка семинатора биэрэбит, микроскоптаах, тойдоох буолааччы. Олор хаһаайыстыбаҕа миэстэтигэр тиийэн да бүтэр куоракка. Холобура улуустарынан батта диэн Андреевич. Андрей Андреевич Улуустарынан үөрэттибит. Бу Бүлүү бөлөх улуустарын осеменатордарын мунньан, илин эҥэрдэри мунньан, уонна бу куорат таһынан Үс сиринэн. Үс сиринэн. Килерге килер эми үлэлиһи бары хаһаайыстыбалаах дьоннор буолла дии. Ону килер бу куоракка уонча хонук кэлэн үөрэнэн бараллар уустуктардаах. Уустуктарын өйдөөммүт биһи үөрэтээччилэрбитин Москваттан ыҥырбыт үөрэтээччилэрбитин ирдэһэ дьоммут ол үөрэттибит. Хайдах ылынылар? Үөрэх хайдах аастылар? Атын үөрэҕи бары аастылар уонна туох быйылгыттан бу федеральнай образовательный туох баар реестр онно докуменнарын барытын киллэрдибит. Онон туох уже бу үрдэтинии программатын ааспыттарын туһунан туоһуну туоһу сурук удостоверение Лицензия ылбыппыт. Образовательный туох диэн. Ол иһин ити хүббэ хүббүс кылбылыбыт этэ да. Сүбэ сыллаахха лицензия ылбыппыт, именно бу үөрэтэр корочка, просто диэтэххэ корочка биэрэр бырааптанныбыт. Биһи эмиэ үөрэх өттүгэр олору учуонайдары кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Кинилэр кэлэн үлэһэннэр, лекция ааҕан, даже олору бу сиэмэлииргэ барытын көрдөрөн үөрэтэн биэрэбит. Вот ити үөрэтии хайдах быһыылаахтар барый? Практика дуу, теория дуу? Отон биэһин бырыһыына теория бастаан бараллар. Онтон ол объем биэһин бырыһыына практика. Ол ата миэстэтигэр хотоҥҥо тиийэн. Хотоҥҥо тиийэн. Эдде ол улахан хаһаайыстыбалары, тэрээһиннээх хаһаайыстыбалары кытта кэпсэтэбит. Онно Тария буһаталлар даҕаны ынахтары. Тария ол осеменатордар да үөрэнэллэр. Көттүттэн барыстаах буолар. Ото туох ити азоту ми этен астыгыт тахса даҕаны төһө элбэх улууска тааҕытый азоту тиэрдэн биэрии? Искусственный сэмэлээһин буоһатыы барар улуустарыгар барытыгар тиэрдэбит. Кинилэр хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ заявка уруйаллар. Мин холобур кварталга биирдэ азотовоз барар. Онно бу холобур кэлэр кварталга бачча сүүһүн үс сэмэлиэхпин баҕарабын диэн заявка ыыталлар. Ол техниктар ол заявка тугунан көрөммүт хас биирдии улууска, нэһилиэккэ тиийэ тиэрдэн биэрэбит. Ыраах ыраах да буоллун, чугас да буоллун. Ыраах да буоллун, чугас да буоллун. Ленскэй, Миирнэй, Өлүөхүмэ. Алларааны үөһэннэ. Ото блин аллараанан бара турбута. Бу быйылгыттан холобур Верхоянскай заявкалаата. Кинилэргэ авиадоставка буолар ол. Үөһэ Хөп, оттон ити Арассыыйаҕа ыытыллар конкурстарга улуустартан исписэлиистэри кытта тиийэн кыттыы төһө баарый? Аттан бу ааспыт сыл биһи конкурс зоотехников диэн буолла. Онно оттон икки биһигиттэн икки киһи баран кытынна. Ону тэһиилээхтик кытыннылар, бэйэлэрин холлоругар үчүгдүк кытыннылар. Уонна оттон биир Алексей Варламов маннык бэйэ билиһиннэрии өттүгэр бастаабыта. Ити бастаан була бастаан бу бэйэбит испитиэттэриэбит. Холоро Бу бааны рыногар. Бу холоро ынах сүөһү киэнэ. Сүөһү, сылгы, таба киэнэ булааччы. Онтон онтон именно конкурстарга киирэ була икки сыл була була конкурстар буолаллар. Быйыл буоллаҕына конкурс Дойров былааннанар. Онно туох киэнэ осеменатор туохтара буолар. Ити буолла бастаан ол иһин бастаан бэйэбит республика иһинэн конкурс ыытабыт. Онтон кыайбыттар Россия бараллар. Оннуттан онно тиэннэр оттон дьону көрөн истэн хайдах үлэлии сылдьаллара, хайдах тууналлара эмиэ үчүгэй баҕайы туох эппиэтинэстээх туох буолаа конкурстар. Ол иһин дьоннорун тиэн сайдан, көрөн истэн кэлэллэр. Оннуттан наадалаах туох. Онно холобура хас биирдии зоотехник онно тиийэн бэйэлэрин коллегаларын кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, опыт астаһан кэлэллэр былайыат да. Ол иһин ити икки сыл буола буолар буолан манна эмиэ холобура сыл аайы кыттыбыт дьон эмиэ кыттар, аҕалар эмиэ элбэхтэр. Былырыын булата Бүлүүгэ буолбута конкурс зоотехника үчүгэй баатык тэрээһиннээх хаһаайыстыба буолбута Тыымпыга. Онно эмиэ онно дьэ онно тэҥҥэ ыыппыппыт сылгыһыттар да бааллара, табаһыттар да бааллара, сүөһү да көрөөччүлэрэ бааллара. Интэриэһинэй үчүгэй баай конкурстар. Отони конкурстары кыттыы биллэн турар кэми кытта тэҥҥэ хардылаан иһэн бытта хаҥас сүүрээннэри ылыныы специалистарга олус туһалаах буолар буолла. Оттон Россияҕа генофонднай боруодалар ассоциациялар диэн тэриллибитэ дии. Онно саха эрэ тэрийээччи, учредитель быһыытынан киирбит. Ити хайысхаҕа ыытыллар үлэ төһө көдьүүстээх? То ити 101 сылтан то ассоциация генофондных пород сельхозживотных диэн арыллыбыта. Американо Корона Деевич диэн оны президеннээх, уонна Колдаева Елена Михайловна диэн генеральный директор бар. Онно үтүмэннээх элбэх генофонднай хаһаайыстыбалар, генофондный бородалар бу ассоциация учредителэ быһыытынан киирэн тураллар. Итиннэ оттон сылга иккитэ, үстэ холоро туох буолар мунньахтар буолаллар. Опыт атастаһыыта, хайдах тугу үлэлиибитий, бу именно нормативная документация өттүгэр туохха федеральнай закоҥҥа да буоллун, ити холобура туора ирдэбиллэригэр, плем ирдэбиллэригэр итиннэ туруорсуу. Холобура биһи генофонднай боруода диэн боростуой эттэххэ эстэн эрэр аҕыйах ахсааннаах боруода боруода буолар. Ол курдук биһиэхэ саха сүөһүтэ киирэр, манна Холмогор сүөһүтэ эмиэ отечественнай российскай былаайы. Онуттан биллэн турар саха һылгыта, Буприленская, Мегаджая һылгылара уонна табаларбыт киирэллэр. Итиннэ оттон биһи генофонднай боруодаҕа эмиэ генофонднай хаһаайыстыба диэн эмиэ туруорсабыт. Холобура, холобура сылгы сылгыга холобур генофонднай хаһаайыстыба баар буоллаҕына, генофонднай хаһаайыстыба именно билим биһиэхэ бу Якутский скот хаһаайыстыбата буолар. Ону таһынан Холмогорга эмиэ биһи эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон хатаннаҕын оттон эмиэ генофонднай боруода хаһаайыстыбата баар буолуо диэн. Онон ылан көрөр буллахха, холобура, Холмогор боруодата манна Россияҕа Архангельскай областка айыллыбыта. Онон билигин буллаттан Россияны ылан көрөр буоллахха, Холмогор боруодатын уже барытын Гаштиннаан, Гаштин боруоданан хабырыйан, боростуйдук эттэххэ дии, бу боруода химэлиэн эрэр диэн. Архангельскайга барыта уже аҕыс бырыһын уже гостинизация баран турар. Комига бар. Комилар онно олор даҕаны эмиэ гостин туохтара үрдүк баҕайы хааннара. Онон булатта бу биһиэхэ бу Сельский институт животноводства Москваҕа илдьэ кытта үлэлэһэбит. Онно ВНИ племнэр эмиэ Москва даан интэриэһиргииллэр. Хаха иһигэр хомугар хаалбыт эбит диэн. Ол курдук биһиэхэ плем хаһаайыстыбаларбыт икки плем хаһаайыстыбалаахпыт. Бу конезовой бөртө уонна кладовой Олекма диэн. Уонна бу билигин биһи бэлэмнии сылдьабыт Баҕарахха бу Хатас итиннэ генофонднайга диэн туруорсаһы сылдьабыт. Онон кинилэр ааспыкка былырыын кэлэ сылдьан өйдөөн көрбүттэр сөхпүттэрэ эһиэхэ кырдьык холмогор хаалбыт эбит диэн биһи оҕустарбытын көрбүттэрэ, сүөһүлэрбитин көрбүттэрэ. Онон интэриэстэрэ элбээн иһэр диэххэ наада. Онон оттон боростуойдук ылан көрдөххө, холмогорун тулуйумтуо биһиэхэ уже үөрэммит сүөһү кини, конечно, урук соҕуруу дойдуларын курдук биһи удуойбут тиийбэт эрээри, эрээри огуман биһиэхэ даҕаны 7 тыһыынчаны иһин 6 тыһыынчаны ыабыт ынахтар бааллар. Онон үчүйтэн үчүйдүк көрөн-истэн аһатан турардахха оннугу даҕаны биһи хаһаайыстыбалар ылыахпытын сөп диэн. Отол ахсааны тута сылдьарбыт үлэ сөптөөхтүк барарыттан буллабыт да хэрийдэххэ. Отол кинилэргэ бээлэргэ табыллыбатаҕа. Кинилэр буолту үүтү батыһаллар булар. Хас биирдии хаһаайыстыба элбэх үүтү ыан баҕарар. Иннинэн Гаштин боруодата, конечно, үүттээх. Ол эрэн уже иккис лактацияттан уже кинини үһүс лактация уже уже үүтэ кыччаалар. Биэрбэт буолар. Биэрбэт, ыадьар, хайыр иннинэн кини икки тереби ыанар дьаха. Билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит үс мүнүүтэлээх угуйка ырыхпыт, онон араатымаҥ бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит премия туһунан бүгүн биһи кэпсэтэ олоробут. Оттон биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Тус сылгыга премия ыытылларын ыытыл туһунан баһаалыста биһиэхэ Спартак Вахапов кэпсээ хардыдара. То премия туһунан инники былааннар туһунан кэпсиир буоллахха туох баар холобура Мэҥэдьэк уонна Перленскэй ити хаан киирилээх ылгылар Мэҥэдьэккэ буоллаҕына бастаан маҥнай туох хибиир ылгыта ити Кузнецкай боруода хаана киирбитэ онтон Чожолобос хааннаахтар эмиэ атыырдар кэлэн бардахтара дии билигин холобура итиннэ туох диэн прилитие крови диэн хэп нууччалыы эттэххэ водное скрещивание ол аата Хаан букугда. Атын боруодан аҕалаҕын уонна ол боруодаттан эн кыра туох эрэ бээҕэр маннык туһалааҕы киллэриэхтээххин боруодаҕар. Холобура биһиэхэ биһи эт өттүгэр үлэлиибит, ол быһыытынан эн холобура туох булаа дии. Эрдэ киирбит хааныҥ тэйэн барар булаа дии. Хахатыйан барар. Инньэ гынан билигин биһи Новоалтайскай боруодаҕалар былааннаахпыт хэп инникитигэр. Ону оттон. Бу Уус Алдаҥҥа ыытарбыт буолуо үлэтин. Ити бааза иһин сирэ иһин барыта быһаарылынна. Онтон һылгы баазата тутуллуо, холобура инникитигэр уонна ол ити үлэни ыытыахпыт. Новоалтайскай боруода оноҕосторо аҕалыахпыт, атыырдары. Былырыын исписэлииспит баран ылгыларын көрөн кэлбитэ. Алтайский край ылгыһыбытыгар тиийэ сылдьыбыта. Уонна туохха Республика Алтай эмиэ тахха сылдьыбыта. Онно эмиэ Стрелец диэн баһылааты туох тэрилтэлэн аата. Ол икки иһиргэ баран көрбүтэ. Оннуттан ол арааһа туохтан Барнаулга ити баар ылгыһыбытытталар былааннаахпыт инникибитигэр. Биэс атыыр кэлэрэ буолуо, олор олоруотта аҕаламмыт дьэ үлэ ыытыахпыт була. Онтон холобура ити туох уолталаа диэ. Бииринэн була биһиттэн уһунугар туох була диэ. Эппит хайыр улаатан биэрэр була диэ продукциябыт оҥорута. Кинилэр атыырдар 600-тэн таха киилэлээхтэр. Ол холобура кэлэннэр олору биһи туһаннахпытына оннук буолар була хэп. Уонна племенной өттүгэр киирэр буоллаххытына ити холобура приличие именно тоҕо оҥоробут диир буоллахха туох була диэ. Уже биһи линиянан ити барыыбытыгар кыайан холобура ыйаһаммыт тиин түһэн барар була. Наар биир сылгылар холобура туохта удьуордар баран иһэр була. Ону биһи холобура итинник атын тугу улахан ыйаһаннах тугу аҕалан холбоотохпутуна биллэн турар арый бөдөҥ сылгыны ылыахпыт дии. Итинтэн холобура уһулуччуларын таламмыт инникитин эмиэ туспа линиялары таһаартыахпыт холобура. Ол үлэ биллэн турар 34 да сыл буолуон сөп, өссө уһун буолуон сөп, холобура туга. Ол үлэ иннибитигэр турар. Ити мин санаабар иһин биир кэнэҕэски ыччакка бу үлэбит түмүктээх буолуо диэн та эрэнэбит бэйэбит. Үлэлиэхпит онно биир. Бэйэбит тугу билэрбитин барытын отто санаабытын онно ууран үлэлиэхтээхпит. Оннук былааннаахпыт. Туох диэн баар, сылгы хаһаайыстыбатын чааһынай дьону түмэр кооператив быһыытынан буолбакка, муниципальнай бас билии киэбинэн тэрийэр ордук диэн. Оччотугар судаарыстыбаннай аҥаардаах бүддьүөттэн үбүлэнэр буолан, эрэллээх уонна өйөбүллээх сылгыһыты хамнастыыр кыахтаах итиэннэ араас тэрээһини үлэни быһаарарга, ол иһигэр племеннэни ыытарга быдан табыгастаах буолуоҕа диэн туруорсаллар итиннэн туох аналаах. Оттон ити биир өттүнэн иһин сөпкө этэр курдуктар сөп. Ол эрэн мин билигин бу баран иһэринэн хайдаҕай диэ. Общество с ограниченной ответственностью ОООлар уонна холобур тэрээһиннээх СХПКлар итилэр сөп. Основном үһүрүн бараллар була дии. Уонна КПХлары көҥүллээбиттэр. Бу былырыыҥҥыттан саҥа баран эрэллэр. Ити туохха племеннойга эрдэ хуотулла ити. Онто ити дьиҥинэн биир өттүнэн үчүгэй буолуо. Ол гынан баран итиннэ мин санаабар туох бюджет өттө хайдах буолар эбитэ буолар. Холобура ити муниципальнай буллаҕына иһин биир республиканскай туох туохтаах буолар булаа дии. Подпиткалаах диэбит курдук. Онтон анарааҥҥын була федеральный. Оччо икки өттүттэн тэҥҥэ ыларыҥ эмиэ бобуулаах буолуон сөп. Ини үчүгэйдик токуйдуохтарын наада. Оттон биир өттүнэн мин көрдөхпүнэ сөп курдук, ол эрээри ити чааһа хайдах буолара көрдөрүө буолуо олох. А так мин инник дьаһаныбын бэйэм. Утарылаһыан сөп. Сылгы кээмэйинэн хаачыстыбанан уратылаһар элбэх буолуобут хэрийдэххэ. Отто сылгыга эмиэ хайа баар бородаа курдук стандарт диэн баар. Ол стандартын холобура ити аҕыс сыллаахха бу Дьокуускай саха боруодатын туохтаатахтара дии. Хаҥа билиннэхтэрэ дии боруода быһыытынан таһаарбыттара. Онно стандарт породы диэн баар холобура сөп. Уонна билигин бу кэнники биһи 2011-10 сыллардаахха ити учуонайдар туохтааннар Янский тип якутской породы, онно ити Халыма тиибэ диэн Дьааҥы уонна Халыма тиибэ диэҥҥэ бигэргэммиттэрэ, патент ылыллыбыта уонна ити Приленскай уонна Мэгэдьэк диэн туспа порода буолбуттар холобура. Ити. Вот эти бонитировка диэн бар дии. Это бонитировка диэн вот эти оценка оҥорон была комплексная оценка диэн буолар. Ити биһиэхэ сылгыга туох диэн бар. Бонитировка местных лошадей диэн маннык специальный туох бар брошюра. Ол ол нөҥүө биһи оҥоробут. Билигин даҕаны онон бара тур. Атын эмиэ местный бородалар бары онон хайыллар, оҥоро саталлар. Хөп, уонна эти баарын кириигэ танаасыппыт биир саҥа хүлээн диэн банк семени диэн. Батта. Андрей. Биһи тэрилтэбитигэр баан семени диэн тохтахпыт. Отон салаабыт туга булла дии бир хайысхата. Онно бу оҥорон таһаарбыт, билимнээбит сиэмэбитин бу инники көлүөнэлэргэ туох диэххэ үһүй? Күһүрдэн эттэххэ стратегический запас хаһанабыт. Бу биһи туох баар өбүгэлэрбит биһиэхэ хаалларбыт кэнэҕэскигэ хаалларбыт баайдара буолар. Холобур, билин бэт билээт туох аан дойдуга балаһыанньа уларыйа турар күн аайы. Араас ситуация буолуон сөп. Уонна холобур бу киһини да ылан көрдөххө, сүөһүнү да ылан көрдөххө хаҥатта хаҥа ыарыылар туохтар тахса тураллар. Онно холобур Бэлэм буолуохха наада. Бэлэм буолуохпутун наада. Ол биир төрүөтүнэн бу биһиэхэ баан сиэмэни булар. Биһиги туохпут стратегическай хапааспыт. Сапааһа төһө хайдаҕый? Оттон холобур былырыын 24 сыл хааланыыта онно 271 тыһыынча доза сиэмэ хараллаһыппыта. Быйылгы түмүгүнэн бу на 1 января туох 351 тыһыынча хапааһыраатыгар Почти Почти сүүһүнэн. Үс тыһыынчанан элбээбит. Элбэттибит. Улата хыллатар бии турар булла да? Атын эбэн бири ханада булу. Холоро ол ылыллыбыт сиэмен эмиэ бара турар ба. Хаһайсылабыта бара турар. Ора биһи заявка. Тутан олор баппыт. Тутан олор баппыт. Бу киһиэхэ бу сиэмэ барыахтаах закрепление диэн оҥоробут. Холоро бу сылга маннык хаһайыстыба бачча доза барыахтаах. Маннык сиэмэ, маннык оҕус, маннык линиялаах диэн. Ол иһин биһи холоро биһи бу каталог производитель диэн оҥоробут. Онно хас биирдии оҕустарбыт, бу саха оҕуһа буоллун, симментал буоллун, холмогор буоллун, дьэ хас биирдии бэйэтин туох баар БДНК-тын, туох баар продуктивно тугун барытын ааҕабыт, родословнайын. Онно дьэ онно көрөммүт бу кинини дьэ бачча үүтү бириэхтээх диэн суоттаан барыта учуоттанан потенциал диэн үчүгдүк аһаттахха сиэттэххэ холоро баччаны биэриэхтээх диэн хуоттаан таһаарабыт холоро бу түөрт аҥаар тыһыынчаны биэриэхтээх манна бу үс тыһыынчаҕа сүүһү биэриэхтээх түөрт тыһыынча биэс тыһыынча диэн холобура бу маннык холобура каталог көрөргө эмиэ үчүгэй баа ханнык оҕус төһөнү биэр ханна дьүһүннээҕэ да ханнык линиялаҕа ийэтэ аҕата удьуора барыта барына уһурулла сылдьар буолар ийэтэ төһөнү биэрбитэ ийэтин ийэтэ төһөнү ыаммыта жирнаһа хайдаҕа белога хайдаҕа онон холура була бу киһи билсэр буолла оҕуһун туругун көрөҕүн холура онно холура биһи биир сиэмэни наар биир хаһаайыстыба биэрбэппит буолар. Артаси диэн оҥоробут. Холоро үс сыл буола-буола уларыйа туруохтаах. Линиятын холор туттахпытына биһи онно туох таххыбаккына хаан уруурҕаһы таххыбатын диэммит барытын көрөммүт оҥоробут буолабат да. Оны таһынан хоҕуруттан эмиэ аҕалааччыбыт. Биһиэхэ билин мясной боруда да бар, гаштин боруда да бааллар. Герфорд бар, краснопестрый гаштин бар, уонна бу черный пестрый гаштиннар эмиэ бааллар. Онон Тэтибиэлигин биһиэхэ станциябытыгар төрдүн биир оҕус турар бүгүҥҥү туругунан. Онтон отуччата уже сиэмэ биэрэ турар. Уонна молодняга блин түөрт эдэр холоро эдэр. Ол аата 37 төбө уже быйылгы бары полностью биэриэхтээхтэр. Вот эти ветеринардар урут биэрэ олордохтор идиот да? Эти сиэмэни. Миэнэ бартын биһи биэр биһи нөҥүө барабба. Биһи кине заявка оҥороллор биһиэхэ. Ону биһи холоро закреплениенан ыыта олороппа иһин биир үлэм үлэни селекция быһыытынан маннык хаһаайыстыба барыахтаах, маннык барыахтаах диэн. Мин тугу этим холобура ветеринардар сиэмэлииллэр этэ дии. Онтон билигин эһиги сиэмэлиир буоллаххыт дии. Ол ити эми уларыйыы курдук болор буоллаат. Аттан урут дьиҥэр биһиэхэ эмиэ баара. Огуматон биһи холоро государственный бюджетный тэрилтэ буола быһыытынан прямой договор оҥорор бырааппыт суох. Кыра суумаҕар оҥорор кыахтаахпыт. Инньэ гынан былаана 44 ФЗ-нан оҥоробут. Итиннэ ыр арыйыгар хамылааччы. Хөп Аны туох сылгыга тохтуохха дии, Спартак Михайлович. Племенной хаһаайыстыбаларга сылгыны көрүүгэ-истиигэ көрүллэр көмө харчыта Арктика улуустарыгар арый үрдүк буолуон наада диэн сылгыһыттар туруорсубуттара ыраатта. Ити вопрос хайдаҕый? Ханна тиийдэ? Хаччы боппуруоһу буллаҕына, Аһан барыстык. Уопсайынан этэр буоллахха, Минсельхоз өттүнэн барар. Ити, ити боппуруос биһи буоллаҕына үлэтин оҥоробут. Оны ити өйдүөх тустаахтар. Оны ити этиэхпин баарабын. Итиннэ тустаах специалистээхпит. Ол олор именно кыйыллар, баараллар. Ити хаччы боппуруоһун. Биһи буллаҕына үлэтин эрэ ыытыахпыт. Селекциятын баран талабыт, холобура, бончуровка оҥоробут. Холобура, бу сылгыга эмиэ маннык каталог бар. Итинник курдук бу атыырдар, уһулуччу атыырдарбытын бу хахалар бардылар. Онно бу эмиэ барыта көстөн турар ийэтэ-аҕата төһө бу холобура бу 18 сыллаахха бачча биэлээҕибит, онтон баччата төрөөбүт, онтон төһөтө бу иитиигэ хаалбытый, ол аата төһөтүн ханна гыммыттар барыта орулаан дьаман. Ону холобура Таһылга ыһыаннаах киһи, ити атыылаһар киһи, интэриэстээх киһи кэлэн манна холобура атыыры сөбүлүү көрөн баран бу атыыртан мин холобура бу атыыр оҕотун ылыахпын баарым атыылаһан диэн. Миэхэ санаатын этиэн сөп. Ото уонна хаама сүүрүн сыла диэн мантыкан кэнники аны 10-15 сүүрбэччэ сылынан үчүгэйдик баран истэҕинэ били холобура хаачыстыбата үрдээн иһэр буолаа дии үлэ күүскэ баран истэҕинэ туохха тахсыахтаахпыт дии племенной кинигэ диэҥҥэ. Ол арый өссө ыраах иннибитигэр турар. Уонна отто ити баарын этэн аһарбыппын арый чиҥэтэн этиэхпин баарым. Холобура, Мэҥэдьэккэ эмиэ биһи аҕала сылдьыбыттара. Холобура, бэйэлэрэ хаһаайыстыбаларга хозяйственный субъекты бэйэлэрэ иитэ сылдьыбыттара ити холобура. Тяжеловоз боруода айын аҕалан иитэн ити эмиэ хайыан көрдүбүт. Ол гынан маан онтулара табыллыбат эбит оччо сөп. Уонна ити туохха эмиэ бу Перленскайга ити бөртөҕө эмиэ аҕала сылдьыбыппыт. Холобура, тугу этэй рысактары аҕалан ити туруора сыртыбыт сөп. Ону ол иһин ити билигин бэйэбитигэр ылан холобура государственнай буолуон наада эбит. Вот государственным протекторатом инник барыахтаабыт үлэ. Оччоҕуна мин санаабар отто биһи бэйэбит санаабытыгар үлэбитин хайыахтаахпыт. Арый түмүктээх буолуо диэн саныыбыт. Ол иһин ити Уус Алдаҥҥа холобура хир ыллыбыт, аны билин база тутуута хаалланыа. Онно Пелленскэй борудаҕа үлэ барыахтаах. Оттон Мэгэдьэккэ буоллаҕа ити эмиэ туохха ити саха ынаҕа ити туохха тэрилтэҕэ эмиэ бааллар хаҥа базалар хыбыттар онно эмиэ үлэ барыа. Икки хаҥа базалар. Ааха кинилэргэ Мэҥэдьэккэ барыаҕа, биһиэхэ буллаҕына туохха Пелленскэйгэ барыаҕа. Онно былаанныыбыт инникитин. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр Иван Яковлевич Труд аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативигэр саха халгытын иитэр племенной хойбуот статуһа бэриллэн турар ди. Ити Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын 2022 сыл 5 9 күнүнээҕи 305 номерда бирикээһинэн. Ити саха халгытын иитэр племенной хойбуот ити хаһаайыстыба туһунан датарым буоллар. Вот эти били Аммаҕа биир хас үс хаһаайыстыбабытыттан хаамай туохтара буолла дии. Элбэх ылгылааҕа уонна оттон Бөдөҥнөрө. Бөдөҥнөрө уонна эрдэттэн үлэ ырааттаҕа дииннэ барбыта. Баай историялаах, уонна оттон ылгыта даҕаны элбэх уонна ким билигин Николай Прокофьевич үлэлии сылдьар Степанов зоотехниктыы сылдьар. Эмиэ кандидат тыа наукун кандидат онно үлэлии сылдьар. Ити үлэни ыыта сылдьар холобура. Хөп, плем үлэҕэ генетическэй экспертизаны ааһыыга улуустарга анал муниципальнай программалар диэн бааллар дуо? Атын анал программа диэн мин санаабар суох быһыылаах. Холобура, усаха хаччы көрөр буолар холобура дии, плем үлэҕэ диэн. Холобура биһиэхэ бу хаан анализтарыгар урут урукку сылларга ылан көрөр буоллаххына Хаҥалас биэрбитэ, Бүлүү биэрбитэ, Мэҥэ Хаҥалас дии. Итилэр булаана Уус Алдан көрбүтэ итиннэ үчүгэй баҕайытык көрөннөр кандидаттарыгар олор прем хаһаайыстыба буолуохтарын сөп диэн кандидаттарыгар олор биһи син биир анализтар анализ оҥоробут эмиэ хаччылаах буолар. Ол иһин наһаа кырата суох сумма. Ол иһин итиннэ көмө буоллара үрдээн көмөлөһөр. Орох хаһаайыстыбалар улуустар былаан хайыылар бу сиэмэлииргэ сөптөөх УЗИ аппарат ылаллар дьэ туора маннык бонжировочная палка, циркуль диэби курдук лента ин бэйэлэр ылаллар. Ити үрдээх төһүү көмө буолар хаһаайыстыбаларга. Уонна холоро бу Селекс программа диэн эмиэ эмиэ холоро сыла биирдэ ыларымман сылдьыбаккын, сыл аайы обновлениелар эмиэ төлүүгүн. Итинниккэ холоро улус баһылыктара, улус хаччы көрөрө наһаа үчүгэй. Итиннэ болҕомто уураллара буоллар өссө төгүл улуус барыта плем үлэҕэ көмө биэрэрэ буоллар олох. Хүддээн хайдыа этибит диэн санаалаахпыт. Оннотон холура именно государство эрэ биэрбэккэ да, государство өттүттэн холура биһи дифференцированный подход диэн туруорса сатыыбыт. Холура бу плем сүөһү сылгы затратата товарнай хаһаайыстыбаттан төһөтө быдан элбэх буолар. Кини аҥардас ити зоотехник зоотехниктары көрөрө, сириэс программата, аны аһылыга, көрүүтэ-истиитэ, учуот оҥороругар быдан элбэх. Былай биһи холура били 103 сыллаахха ааҕан көрүүбүтүнэн биир ынахха 104 тыһыынчаттан кырата суох субсидия барыахтаах диэн. Онтон туруорса сылдьабыт, оттон Минсельхозкаттан билигин биһи этэр кыахпыт суох, ылыналлар да ылымматтар дуу. Ити ити маточный поголовье. Ону таһынан плем продажаҕа эмиэ көрүллүөхтээх. Ону ол эмиэ туруорса сылдьабыт, то көрүллэр. Онтон үрдэтиигэ диэн. Ол холура кыаллар буоллаҕына биһи хаһаайыстыбаларбыт да элбиэхтэрэ этэ, үрдээх көмө булуу этэ. Диэн. Вот ити эттин холобура бүтүн улус ылсан үллэхтээхтин улус баһылыктарын кытта төһө итимнээх үлэ барар? Ата улуус баһылыктарын кытта биһи холобура билигин эрэйдэххэ урут хайыыр этибит биһиэхэ искусственное семейное баар даҕаны улуус главаларын кытта соглашение түһэрсэр этибит биһи холобура маннык оҥоробут эһиги түгүттэн тугаммит Икки өттүттэн сөбүлэҥ. Икки өттүттэн көмө соглашение баар буолар ордук. Ол иһин быйылгы урукку практикабытын эмиэ халкырбыт буолуо диэн. То биһи сукааларын кытта билим хаасыр АЭС үчүдүк тесном контакте диэх наада. Оннук үлэлии олоробут. Онтон быйыл урукку ити туохпутун араата соглашениеларбытын халкырбыт буолуо. Ото били барын эппиппит оҕолору холмогор борудахсаанын тутан олорор эбиккиттин атыттар кэлэн соһуйа үөрэ ылыналлар диэн холобур ити холмогор сүөһү сиэмэтэ төһө баарый? То холмогорго билин биһи сэттэ оҕуспут турар. Ол иннинэ эмиэ элбэхтэр этэ буолабыт да. Сыл аайыттан иһин мунньуллан мунньуллан точно этэр кыам суох. Оттогома биэһунча сэттиунча тыһыынча доза баара буолуо диэн. Онно били кини кэлэр барар була иһин биир биир тугу сатаан эппэккин. Көҕүрүү турар. Ото холмогури итер хас хаһыста бар? Ото племенной хаһайство икки бар. Оны таһынан оттон бу биһи урут районирование диэн баар этэ. Холобура бу биэрэк бэтэрээттэ бу Дьокуускай, Хаҥалас, Нам барыта Холмогорий Өлүөхүмэ, Ленскэй барыта бүттэ барыта Холмогордар этэ. Ону биһи тутуһа сатыыбыт, олорго холоро сиэмэни ыытабыт заявканан уонна бэйэбит оттон төһө көрөммүт линиятын көрөммүт ыытабыт. Хөп. Онотон туох диэн түмүк курдук тии түмүк булуотун бу быйыл хаҥа аһылга үктэнэн олоробут. Бат билигин холобура үлэ ханны быылаахтык барар, сүрүн ханны былааннар инники күөҥҥэ тураллар. Ханны кыллар хоруктар бааллар. Оттон инники көрүл былааннар диэтэххэ оттон наһаа аһаҕастык этэн биэрэрдэрэ буолуо. Былааннар элбэхтэр. Холобура биһи саха да сүөһүбүт өттүгэр эмиэ кэккэ былааннардаахпыт. Ити холмогордабытыгар даҕаны, онно бу сементал бородуну биһи хаста даҕаны холобура бу Москваҕа да тиийэммит эмиэ бэйэбит бороду отечественнай бородуларга киллэриэххэйин, генофонднай бородатын оҥоруоххайын диэн туруорсабыт. То иһитэргин уже былыр-былыргыттан биһиэхэ баар биһи линияларбыт, именно биһиэхэ баар линиялар уже соҕуруу суох буолбуттар. Холобура, барыта гостин былаабыттар. Ол иһин иннэ эмиэ туруорса сылдьабыт. Онно биһиэхэ именно хотугу крайний север диэҥҥэ стандарт бороду бороду диэн уларытыаххайын диэн. То иһитэргин биһи көрдөрүүбүт үүппүт эппит өттүгэр да олоро хоорулары кытта сатаан биһи эппиттэһэр кыахпыт суох. Кинилэр холоро уонча тыһыынчаны ыыр булахтарына биһи үс аҥаар иин да 3 200 ортотун ыыбыт холоро племя хаһаайыстыбалар. Ол иһин итиннэ эмиэ үлэ бара турар диэххэ наада. Онуттан бэйэбит эмиэ кэккэ доктору боруобалаан көрөөрүнэбит туох этэй эмбрион сууйан боруобалаарынабыт. Онон оттон пока оттон улаханнык этэр. эрдэ буолуо. Аны эмиэ кэккэ эмиэ элбэх үлэ наада, опыт наада, оборудование наада. Онуттан хаһаайыстыбаларбыт баар буоллахтарына бигэ туруктаах үүппүт эппит эбии туруона баҕарабын. Онно тэҥҥэ үлэлэһэн дии хас биирдии ыанньыксыт, хас биирдии осеменатор, хас биирдии салайааччы улуус главата, нэһилиэк главата тэҥҥэ үлэлээтэхпитинэ биһи сайдан иһиэхпит диэн. Искусственнай быһытыыга? Онтон искусственнай быһытыыга инники үлэ былаана эпитим курдук хүрбэ үс тыһыынча ынах буһанылыктаах буһаныллыахтаах быйылгы дьылга ол аата республикаҕа баар ынах сүөһү ахсааныттан үс гыммыт биирэ буолар. Онно бу үлэни сүрүннээн тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга тэрийиэхпитин наада. Онно эппитим курдук туох улахан крестьянскай хаһаайыстыбаларбытыгар. Онтон личный пособный хаһаайыстыбалар онтон килэр эмиэ хаалан хаалбаттар эмиэ этиллибитин курдук баҕалаах буллахтарына ол техника осеменатор заявкатынан уже үлэлии сылдьар киһи кинини кытта бэйэтин кытта кэпсэтэн симэлиттэриэхтэрин сөп. Билигин Ньургун Николаевич эппитин курдук эт да боруодатын талыахтарын сөп, үүт да боруодатын талыахтарын сөп. Ону холобур инник кыах баар. Уонна быйыл биһиэхэ сүүрбэ сыллаахха бэйэбит тэрилтэбит иһигэр түмэллээхпит. Именно бу племенной үлэ хайдах барбытын кэпсиир, билиһиннэрэр түмэллээхпит. Ол түмэлбитигэр быйыл бу Саха АССР үтүөлээх зоотехника Маппырова Мария Георгиевна аатын иҥэрдибит. Кини бу үлэтин сыаналаан туран, онно ол холобур бу Спартак Михайлович эппитин курдук племенной үлэ биир-икки сыллаах үлэ буотах. Оннук булла. Сүүнэн сыл түмүгэ биллэр үлэ буолар. Ол иһин биһи историябытын холобур олох ханна да хаалларбаппыт, илдьэ сылдьабыт. Инникигэ туох үлэ былаана бар диир буллаххына бу эмбрионология өттүгэр былааннаахпыт. Оттон хайдах буолара көстөн иһиэ, ол гынан баран биһи ити проблеманы уже үөрэтэ сылдьабыт. Ханта аҕалыахпытын сөбүй, туох наадатын. Уонна өссө фиксированное семя диэн баар. Холобур, ол аата оҕус сиэмэтин билигин бу оҕус торбос ньирэй төрүөхтээх сиэмэтэ диэн, бу тыһы ньирэй төрүөхтээх диэн араарарга эмиэ бэйэбит оннооҕор бэйэбит бу туспа методика оҥорон олоробут диэтэхпинэ наһаа улахан сымыйа буолуоҕа бэйэбит мындык уникальнай үлэһиттэрдээхпит бэйэлэрэ сылдьан эрэ оннук хаҥа олох ньыматын барытын үөрэтэн көрөн боруобалаан хайыһдьаллар Харахтара тыгаһыдьар. Аха. Бу бу кыһын биһиги икки хаһаайыстыбаҕа ол симэбитин ынахтары буһата боруолаатыбыт. Эһиил айын дьэ результат хайдах буолар Түмүк көстөн иһиэ диэ. Түмүк көстүүгэ. Өп, Спартак Михайлович. Тумин ити ылгөттүн эттим быһалаахпыт. Ол да боллоротто хатылааһын курдук болор. Баҕар туорутун түгэни туһанан ылгыһыттарга туора этэн. Ото күндү көрөөччүлэри ааспыт хаҥа дьылынан уонна Ороһуспаннан уонна кэлэн иһэр эргэ хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Өп, чоҕун отто түмүк баһаалыста, Николаевич. Оттон Тугу этиэн ыҥырыаҥ да үлэлииргэ? То биһи төһүрүн хорукпут диэн продукция эбэтиитэ буолар дии буоллаа дии. Онон хас биирдии ити маарын этиллибитин курдук биһиги хайдарбытыгар бары тэҥҥэ үлэлэстэхпитинэ кыайыахпыт. Холобура киһи саха киһитэ мындыр, барытын көрө-истэ, билэ-көрө сылдьар. Онон былаат Тэҥҥэ үлэлэһиэххэйин, биһи хонтуору хаһан баҕар аһаҕас, биһиэхэ кэлэ сылдьын, консультацията ылын, ыҥырдаххытына биһи бэйэбит да тиийэн хаһаайыстыбаны көрүөхпүтүн сөп, онно консультация биэрэн, сүбэ-ама биэрэн, тэҥҥэ үлэлэһэн Ааммыт өрүү аһаҕас. Ааммыт өрүү аһаҕас. Хөп күнү көрөөччү. Манан биһиги бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Бүгүн биһиги олох үһүгэр пүлүөм үлэ туһунан кэпсэттибит. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.